วัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ. Liꞈ aꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la ve awˬ bon g'a le. Ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ tawˆ la-oˬ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'ai-oˬ le ceˇ. Yoˬ le. Yaꞈ sheh kaꞈ mehˬ haw shawˉ hpawˇ yaˇ paˍ neˉ hk'aˇ-oˬ chehˇ ve ceˇ. Te laˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ awˬ nyi laˇ-oˬ yaˇ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ-e law k'o awˬ hk'e nyi ma hk'a leh yuˬ teꞈ maˇ g'a pa taw maˇ taˆ la ve mehˍ le. A maˇ yuˬ teꞈ maˇ g'a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ te ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ haˉ a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a loˍ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ caˇ mehˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e, a noˉ awˬ g'aˇ jehˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le. G'aˆ peꞈ laˇ ve le. G'aˆ peꞈ laˇ ve. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ le. Caˬ suhˉ awˬ htaˇ. Caˇ htaˇ. G'aˆ g'a laˇ ve dawˆ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nehˆ te lehꞈ ve yoˬ. A laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a leh aˆ. G'aˆ kaꞈ k'awꞈ hpaw mehˇ la ve, a laˬ hk'e k'o maˇ g'a lehꞈ le. K'awꞈ g'a yuˬ leh k'awꞈ g'a heˍ leh le awˬ bon daꞈ heˍ le, a laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a lehꞈ le. G'aˆ chi kaꞈ k'awꞈ hpaw-e laˇ law k'oˆ ma choˬ gaˬ la leh. G'aˆ kaꞈ suh bawˬ hk'aw le. Yoˬ leh a le, k'awꞈ hpaw-e laˇ ve. Taˇ caˆ k'oˆ law le g'aˆ kaꞈ. Hk'e te leh, maˇ g'a maˇ hpehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a ve le. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, g'a leh yaꞈ puiˉ haˉ g'aˆ nehˆ g'a lehꞈ ve naˉ, mehˆ k'o a laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a lehꞈ-o ve yoˬ le g'aꞈ nehˆ le. Chi teˇ maˬ maˇ heˆ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mehˍ le. Maˇ loꞈ la ve mvuh ve awˬ pa taw leh le gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˬ hkaˇ bon dawˇ nawˇ chehˇ la k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ a nyiˇ ehˍ shawˍ te la ve le. Nyiˇ ehˍ shawˍ, nyiˇ ehˍ shawˍ deu daˬ deu daˬ te la naˉ. Hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve. YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ chaw g'aˇ gaˬ awˬ lawn shaˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ htoˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le vaiˇ jaˇ la loꞈ la mvuh jaˇ awˬ leh awˬ hk'e nyi ma haˍ laˇ ve le, ngaˬ awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ nyi ma haˍ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ geh le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, nawˬ hui hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ haˉ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ loꞈ la leh, a suhˉ htaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chi a, tawˇ shaˍ gaˇ k'oˆ laˇ ve le. Tawˇ shaˍ gaˇ law k'o kaꞈ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ-e le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ-e nawˬ ve โทรศัพท์ yuˬ laˬ laˇ. Maˇ yuˬ laˬ heˆ nawˬ lehˬ. Maˇ yuˬ laˬ law le. โทรศัพท์ maˇ yuˬ laˬ k'o tawˇ shaˍ maˇ g'a nawˬ ve a. Teˇ hkui yaˇ yuˬ laˇ tcuh kaꞈ hpehꞈ-a le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le, tawˇ shaˍ feu gaˇ k'o, tawˇ shaˍ feu gaˇ ve maˇ k'oˆ le, รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ te gaˇ law k'o kaꞈ, a mawˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ loꞈ la leh teˇ hkui teˇ g'aˇ chaw 447 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Chi maˇ heˆ, chi maˇ heˆ. Taˇ k'awꞈ te a, maˇ mawˬ k'o. Le gaˬ laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ chehˇ k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ ve le. Awˇ chehˇ te laˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le. Nyi, teˇ g'aˇ teˇ paˉ meuˬ a law nyi ma. Cawˬ ve, chi ve teˇ pawˆ lehˬ cawˬ ve mehˍ le. Cawˬ ve laˇ. Chi hk'e cawˬ ve cawˬ liꞈ mehˆ g'aw g'a ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ ve chi a, teˇ hpawˇ cawˬ liꞈ mehˆ maˇ cawˬ law le, teˇ hpawˇ liˇ jawˬ e leh. Oˇ, ngaˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la law mehˍ. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon g'a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyiˇ ehˍ te a le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ awˬ nyiˇ ehˍ shawˍ e te ve le, daꞈ jehˬ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'oˆ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, saˍ laˇ hpehꞈ aw le chi nyiˇ ehˍ ve ngaˬ veuˬ a ve teˇ hk'oˆ kaꞈ size cawˬ maˇ. Size S, M, L, XL, 3XL kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, uiˍ ve kaꞈ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon veuˬ a ve kaꞈ le cawˬ heꞈ le, nyiˇ ehˍ ve kaꞈ le cawˬ maˇ heˆ le, saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le aˉ poꞈ ceh law k'o aˉ poꞈ ceh hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˉ. Aˉ poꞈ k'o hk'e 250 baꞈ ceh yoˬ. 250 baꞈ le. Nyiˇ hk'oˆ saˍ k'o le ส่งฟรี le, ส่งฟรี maˇ g'awˆ ve naˉ. Aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˉ โฆษณา haw haˍ liꞈ hkawˇ maˇ k'a heꞈ htaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ chaw ดนตรี kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ ve laˇ saˍ ca hkaˇ bon a. Oˬ le, hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon kaꞈ. Chi k'a laˇ. Chi k'aw lawˉ k'a shaˍ le. Toyota tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'aw lawˉ k'a shaˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, aˬ mawˬ yaˇ cawˬ htaˇ dawˇ taˍ ve hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ awˬ ดนตรี awˬ suhˉ k'awꞈ te tcuh ve le. Awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Yuˇ shehˆ aꞈ le. Yawˇ k'awꞈ te laˇ ve mehˍ le. Hk'e te yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e chi teˇ maˬ k'aw lawˉ nyi shaˍ mehˍ le. Toyota k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ hk'aw paˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon a. A lo, saˍ maˇ hpu daꞈ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ Toyota g'a tcuhˇ chehˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le Toyota le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ Toyota awˬ lawn naˍ le. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'a gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e, nawˬ haꞈ mvuhˇ haw ehˉ kaꞈ maˇ meuˆ chi hk'e k'oˆ a law ma tcuhˉ kuiˬ daꞈ leh le. Haꞈ daꞈ jaˇ ve laˇ. Haꞈ daꞈ htaˇ k'o naˉ, chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˉ mawˇ miˬ hpawˇ ve k'oˆ laˇ leh, saˍ ca hkaˇ bon chi teˇ pawˆ pawˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kuˇ e te a mui a leh awˬ hk'e, saˍ ma na hkaˇ bon tawˇ yaw piˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ shaˉ shaˉ te a leh hk'e te ve law k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw ve awˬ viˉ nyi chi awˬ hk'e hk'a lehˬ nyi a ve law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kaꞈ hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, chaw yaˇ chi vaꞈ kuˬ hawˉ ve kaꞈ caˉ ceˇ ca cawˬ puiˉ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, chaw yaˇ chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o tcuhˍ leh ha tehꞈ hk'e hpehꞈ piˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ ca geuꞈ daꞈ ve kaꞈ, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ hk'a leh yaw daꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw chi awˬ hk'e tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hehˇ ve tiˉ te k'ai la leh meuˇ htaˇ gaˬ law k'o hk'e, yehˬ k'a k'ai maˇ g'a na le. Hk'e k'o hk'e teˇ geh le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a leh awˬ g'aˇ yuˬ a le. K'a leh awˉ lawˉ le, yaꞈ puiˉ k'a leh awˉ lawˉ awˬ g'aˇ yuˬ a le. Awˬ hkawˇ hehˇ daꞈ la k'o, dawˬ te hkawˇ caˇ leh tehꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a hkui pawˆ k'awꞈ taˍ heˆ, dawˬ te maˇ gu g'a heˆ leh. Teˇ geh k'a k'ai pehˍ le. Awˬ viˉ paˍ muiˬ guiˉ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh ngaˬ lo hkiˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ lo, nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve naˉ uˉ te daꞈ ve. Haꞈ ve nawˬ aˬ na kawˆ a, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ hk'oˆ, ciˇ seˍ leh nawˬ ngaˬ g'a hpaˇ daꞈ la nehˬ. Oˬ nawˬ aˬ neˇ chu maˇ le, a kawˆ mehˍ, maˇ kawˆ, haꞈ daꞈ laˇ shehˍ g'a caˇ k'o, suhˍ htawꞈ teˇ htawꞈ maˇ dawˇ ha. Miˬguiˬ awˬ leh lo k'ai ve, yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ ngaˬ nyi g'aˇ, toꞈ yoˬ caˇ luˬ hkiˇ ve peuˬ jaˇ tehꞈ. Ngaˬ pa lo nawˬ leh ngaˬ nyi g'aˇ awˬ to, bawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw ehˉ htawˇ taˇ meuˇ tcuh. Awˬ nu a neˇ kuˬ jaˇ mehˍ, nawˬ haꞈ ve hk'e haꞈ chehˇ ve, liꞈ kaꞈ k'o suh te te leh g'a mehˍ. Awˬ nu a neˇ chu maˇ le, taˇ kawˆ mehˍ, maˇ kawˆ. Haꞈ daꞈ laˇ shehˍ g'aˇ caˇ k'o, suhˍ htawˇ teˇ htawˇ maˇ dawˇ ha. Miˬguiˬ awˬ leh lo k'ai ve, yaꞈ k'o awˬ hk'oˆ ngaˬ nyi g'aˇ, toꞈ yoˬ caˇ luˬ hkiˇ ve peuˬ jaˇ tehꞈ. Toꞈ yoˬ taˇ g'aꞈ leh le teˇ geh haꞈ daꞈ k'ai yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw nyi leh chaw nyi maˇ shuˍ daꞈ la. Awˬ nu a neˇ chu maˇ le, taˇ kawˆ mehˍ, maˇ kawˆ. Haꞈ daꞈ laˇ shehˍ g'aˇ caˇ k'o, suhˍ htawˇ teˇ htawˇ maˇ dawˇ ha. Miˬguiˬ awˬ leh lo k'ai le, yaꞈ k'o awˬ hk'oˆ ngaˬ nyi g'aˇ, toꞈ yoˬ caˇ luˬ hkiˇ ve peuˬ jaˇ tehꞈ. Chu maˇ le, taˇ kawˆ mehˍ, maˇ kawˆ. Haꞈ daꞈ laˇ shehˍ g'aˇ caˇ k'o, suhˍ htawˇ teˇ htawˇ maˇ dawˇ ha. Miˬguiˬ awˬ leh lo k'ai k'o, yaꞈ k'o awˬ hk'oˆ ngaˬ nyi g'aˇ, toꞈ yoˬ caˇ luˬ hkiˇ ve peuˬ jaˇ tehꞈ. Yaꞈ puiˉ a shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ ha lehˬ jaˇ law ceˇ le, a lo na sha jaˇ ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nyi sha jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Na sha jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ awˬ lawn ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e teˇ maˬ k'awꞈ k'a heꞈ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ moˇ jaˇ sheˍ ve pa taw le, nyi ma haˍ ve ceˇ. Nyi ma haˍ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, teˇ geh na k'ai ve ceˇ. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon nyi ma haˍ jaˇ neˬ ceˇ, liꞈ hkawˇ awˬ piˍ k'a laˇ k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, nyi ma kaꞈ haˍ jaˇ ceˇ. Teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'a tuˬ le le. Cheuˬ jaˇ, chi hk'e teˇ mawˬ gaˇ ve ceˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ ga, awˬ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a jaˇ leh teˇ pawˆ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ k'a shaˍ ve hk'e k'oˆ e laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, ha lehˬ ha k'a teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, naˉ piˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ hpehꞈ htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ geh yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. A shaꞈ caˉ ve naˉ, nyi ma a shaꞈ caˉ ve le, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw cawˬ maˇ k'oˆ, maˇ maweh puiˉ ceˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˉ leh le, caˉ leh awˬ hk'e hk'aˬ teˇ pawˆ le naˉ, dawˇ taˍ ve hk'e, dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ maˇ g'a-oˬ law k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ saˍ laꞈ iˉ maˍ a ciˉ lawˬ hkawˇ leh hk'e MB ca te dawˇ ve, aˬ ma te le k'oˆ law k'o, ทุเรียน sehˆ chi nyiˇ cehˬ te ve chi awˬ hk'e teˇ cehˬ suhˍ law ma, dawˇ law ve hk'e maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e heh hk'aw kaꞈ tcuh caꞈ maˇ gaˬ le, caˬ suhˉ awˬ teˇ caꞈ ca to chehˇ pa taw teˇ pawˆ teˇ k'o, saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon awˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a leh maˇ g'a law mehˍ, kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ leh k'oˆ piˇ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ na nyi k'ai sheˍ le, dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ maˇ g'a-oˬ law k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ geh Teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuˬ hkui suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. taˍ ve liꞈ shiˍ teˇ nyi gaˬ ve k'o, awˬ shiˍ nawˬ leh g'a caˇ tuˬ dawˇ ve, te taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ yanˇ gaˬ htawˇ maˇ nawꞈ la mawˬ. Shu cawˬ ve mawˇ leh shu hk'e hpehꞈ gaˇ leh, zuhꞈ dawˬ meuˇ dawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ yoˬ. Hk'a cawˬ ve hawˉ leh a laˬ teˇ nyi htawˇ, hk'a peu-eˬ sho peuˬ k'oˆ hpehꞈ saˍ g'a-oˬ lawˬ. Hk'e te leh, dawˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ maˇ g'a tawˍ lawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ lawˬ. Dawˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ maˇ g'a tawˍ lawˬ. Zuhꞈ maˆ ve hk'e ce hpehꞈ chehˇ lawˬ. Maˇ heˆ taˇ te k'ai laˇ loˬ ve a. A lo hk'a leh nyi k'ai ve. Solo ne a. Maˇ maˇ k'a jawˬ jawˬ k'a tcuh laˇ ve le. Ngaˬ maˇ g'a heꞈ ve le. Shu cawˬ ve hk'e, shu hk'e hpehꞈ gaˇ leh, naˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve heˆ. Te taˍ ve shiˍ teˇ nyi gaˬ ve k'o, awˬ shiˍ nawˬ leh maˇ hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ hkuiˉ pawˍ k'awꞈ taˍ k'a shaˍ ca hkaˇ pawˍ g'a ca maˇ g'a law. Dawˇ taˍ ve, awˬ hkuiˉ pawˍ k'awꞈ k'a ceˇ. Awˬ hawˉ teˇ hk'e k'awꞈ nyi. Awˬ hawˉ teˇ maˬ nyi heˆ teˇ hk'e. Hu a leh hawˉ teˇ maˬ hk'e meh k'o yawˇ maˇ cawˬ k'awꞈ laˇ laˇ. Tuˇ naꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e te leh e. Aoˬ, g'awˇ g'awˬ k'oꞈ-e. G'awˬ k'oꞈ-e sheˍ chi chaw te leh. E, maˇ g'a chi maˇ g'a. Maˇ g'a le. Oˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ g'a na tcuh heˆ hkawˇ yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, a lo liꞈ hkawˇ suhˉ leh. Mehˆ taˇ k'aˇ hpiˇ tcuh le, hk'a nyi leh k'ai. Taˇ diˇ laˇ. Awˬ meh htawnˍ k'aˇ yaꞈ e kaꞈ lawˇ pfuhˍ taˇ diˇ laˇ. Teˇ taˍ ve shiˍ teˇ nyi gaˬ ve k'o, awˬ shiˍ nawˬ leh g'a caˇ tuˬ dawˇ leh, teˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ yanˇ gaˬ htawˇ maˇ nawꞈ la mawˬ. Shu cawˬ ve mawˇ leh shu hk'e hpehꞈ gaˇ leh, zuhꞈ dawˬ meuˇ dawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ yoˬ. Hk'a cawˬ ve hawˉ leh a laˬ teˇ nyi htawˇ, hk'a peu-eˬ sho peuˬ hpehꞈ shaˉ maˇ g'a mawˬ. Dawˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ maˇ g'a tawˍ lawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ lawˬ. Dawˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ maˇ g'a tawˍ lawˬ. Zuhꞈ maˆ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ lawˬ. tuˬ dawˇ leh, teˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ yanˇ gaˬ chaw maˇ nawꞈ la mawˬ. Shu cawˬ ve mawˇ leh, shu hk'e hpehꞈ gaˇ leh, zuhꞈ dawˬ meuˇ dawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ yoˬ. Hk'a cawˬ ve hawˉ leh, a laˬ teˇ nyi htawˇ, hk'a peu-eˬ shu peuˬ hpehꞈ shaˉ maˇ g'a lawˬ. Dawˇ taˍ ve hk'e leh, hpehꞈ maˇ g'a taw lawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ lawˬ. Dawˇ taˍ ve hk'e leh, hpehꞈ maˇ g'a taw lawˬ. Zuhꞈ maˆ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ lawˬ. Zuhꞈ maˆ zuhꞈ mawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ peuˬ. Oˇ, k'a peuˬ law le. K'a ma peuˬ hehˉ dawˇ kaꞈ le. Teˇ pawˆ lehˬ le liꞈ hkawˇ k'a peuˬ, teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ laˇ. K'ai yoˬ le. Le, YouTube hpawˇ kaꞈ shehˆ ha awˇ chi k'awˇ g'a gaˬ law le. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ nyiˇ pfuhꞈ g'a na k'ai ve leh naˉ, nyiˇ pfuhꞈ leh teˇ taw nehˉ le. Nyiˇ pfuhꞈ hpaˆ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ miꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh tawˍ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyi g'aˇ awˬ tcuhˇ ve nyiˇ hpawˇ tehꞈ ma tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve Facebook fan page hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ geh awˬ tcuhˇ ceh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˇ ceh mehˍ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ve yoˬ. Awˬ tcuhˇ ceh nyiˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ le teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi kaꞈ awˬ ma naˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ jaˇ law. Hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ le, oˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ laˬ awˬ lawn mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi kaꞈ k'awꞈ hk'oˆ suh k'ai leh awˬ hk'e caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ tuˬ ve pa taw le, ha lehˬ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve maˇ k'oˆ, shaˍ cawˇ taˆ keu laˇ ve, caˇ tuˬ keu laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi k'awꞈ hpawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'aˆ kaꞈ nyiˇ hkeh g'a laˇ law le. G'aˆ kaꞈ nyiˇ hkeh. Nyuˇ shaˍ. Hpuiˇ meuˇ hpuiˇ suhˍ lonˉ le, chi ve ngaˬ hui k'o Laˇ hu k'o vaꞈ paˍ lonˉ k'o na hk'e ve kaꞈ g'a laˇ ve naˉ, nuˇ shaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ la k'o ngaˇ shaˍ kaꞈ te leh hk'e, ciˉ ca nyi k'oˆ laˇ leh, aˉ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ k'awꞈ la ve mehˍ le. Hk'a kaꞈ g'a le. Caˬ suhˉ hk'a kaꞈ g'a leh, avocado kaꞈ le. Avocado kaꞈ ngaˬ nyi ceh tiˉ ca kaꞈ maˇ peuˬ leh awˬ hk'e awˬ leuˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ g'a k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ ve le. Ha lehˬ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to k'o naˍ hkaˇ bon yoˬ naˉ le, chaw paˆ teˇ g'aˇ. Ngaˬ hk'e saꞈ ca hkaˇ bon yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ma teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ oˬ. Suhˉ peuˬ awˇ nyi. Ha pa suhˉ, ha pa suhˉ shehˆ nyi. Ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ oˬ law le. 10 ha pa maˇ heˆ law mehˍ le. 11 ha pa. Hkaˇ bon maˇ loꞈ la mawˇ jaˇ leh hk'e, 10 ha pa ceh tiˉ dawˇ a mehˍ. Teˇ hk'e te laˬ leh yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ oˬ law mehˍ le. 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ 22 hk'awꞈ, 2022 hk'awꞈ le, laˇ hk'awꞈ e le. Laˇ, laˇ paˍ k'o lo hk'awꞈ. Hk'e k'o le, chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ kaꞈ nyiˇ ha pa ceh tiˉ loˇ mehˍ saˍ chi hk'a bon le, hk'awꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ nyiˇ ha pa ceh tiˉ loˇ law le, hk'awꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ. Chi hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ k'o neˉ hk'awꞈ paˇ k'o htawˇ laˬ hk'awꞈ le, pa taiˇ hk'awꞈ k'oˆ ve naˉ le htawˇ laˬ hk'awꞈ. Hk'e k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ-oˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chaw nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ saˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o le g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ le, awˬ hpfuhˇ g'a hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ te leh awˬ paˇ awˬ kui lo le chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ le hk'a dehꞈ yehˇ leh kanˉ te le yoˬ le. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ k'oˆ gaˇ mehˍ le. Chi hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ e la yoˬ le saˍ chi hk'a bon. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ e ve leh mehˍ le. Maˇ mawˇ sheˍ dawˇ kaꞈ. Chaw mawˇ k'o, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ ceˇ. Mawˇ la k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ mawˇ gaˇ leh aˉ k'awꞈ suh gaˇ ceˇ. Oˇ, hk'e te chaw yaˇ chi le, ca chehˇ leh maˇ bvuhˆ teˇ ha hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve pa taw leh hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Saˍ chi hk'a bon chaw yaˇ chaw le, maˇ awˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ naˉ maˇ awˬ ve kaꞈ le, a laˬ hk'e 72 hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh g'a chehˇ law ceˇ k'oˆ ma chaw yaˇ chi le. Le, hk'e k'o a shaꞈ 50 hk'awꞈ nawˬ hk'e le gaˬ laˇ k'o naˉ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e leuˉ a heꞈ le naˍ. Nawˬ hk'e 50 hk'awꞈ hk'e gaˬ law k'o le 20 hk'awꞈ hpaˆ ceh tiˉ awˬ yanˇ leuˉ ve mehˍ saˍ chi hk'a bon. 20 hk'awꞈ g'a chehˇ k'o daꞈ jaˇ sheˍ le. 20 hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve law k'o naˉ le 20 hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ heꞈ naˉ. Hk'e k'o 20 hk'awꞈ hpaˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a ma ma g'a cawˬ cawˇ le k'oˆ k'o, a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ chi hk'a bon chaw yaˇ chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw g'aˇ i k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Le g'aˇ i k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh nyi haꞈ shaˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'a nyi haꞈ shaˉ ve le a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve maˇ heˆ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a ma le k'oˆ k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a yiˉ uiˍ ve ceˇ. Le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve chaw a shaꞈ gaˬ la ve law k'o naˉ, mawˇ e ve te maˇ g'a. Nawˬ hpawˇ deuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve hk'aˬ ma sehˉ kaꞈ sehˉ loˬ. Le pfuhˇ teꞈ hk'aˇ shawˍ e tawˆ la ve a shaꞈ gaˬ la k'o naˉ, le uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le hk'e k'o a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ kiˇ daꞈ ve awˬ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˉ g'a te cawˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a k'aw laˇ law k'o, awˬ g'aˇ i hpawˇ chehˇ ve naˉ, 50 hk'awꞈ gaˬ la k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ ceuˬ chehˇ sha cawˬ sha, hpfuhˇ ehˍ daꞈ jeˬ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jeˬ ve htaꞈ taˇ te k'oˆ chehˇ ve law. Kehˉ a yiˉ uiˍ jaˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve a yiˉ hk'a dehꞈ te ceˇ. Nyiˇ yaꞈ k'o, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, kanˉ hk'a dehꞈ te leh hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. A ma te le. Mawˇ la htaˇ law k'o le naˍ la gawˬ la le, teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ chi naˍ ve chaw, suh kaꞈ maˇ suh k'oˆ ma saˍ chi hk'a bon. Suh kaꞈ maˇ suh. Na e kaꞈ maˇ k'awꞈ na e. Teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ. Suh kaꞈ maˇ suh, teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ. Naˍ hkaˇ ve naˉ chi hk'e hpehꞈ la k'o le, hpu uˇ ve g'awˆ teh a ve teˇ hpaˍ yehˇ leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon naˉ. Yehˇ kaꞈ yehˇ cawˇ k'o hk'e, mawˇ a laˇ k'o hpu kaꞈ yehˇ cawˇ le, laiˉ hk'aw kaꞈ le. Le ngaˬ hui leh awˬ kanˉ te g'a htaˇ le, kanˉ maˇ te leh hpu maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o mawˇ la k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a la ceˇ. Le, chi kaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le saˍ chi hk'a bon a, ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo le a yiˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, jiˬ cha ve teˇ hpaˍ le haˆ shehˍ peuˬ ceˇ. A shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˬ cha ve chaw, shu aꞈ cha piˇ law k'o haˆ hk'awꞈ piˇ, haˆ shehˍ piˇ loˬ, haˆ shehˍ peuˬ loˬ. Awˬ lawn k'o, jiˬ awˬ suhˉ taˇ k'awꞈ te cha. Awˬ lawn k'o kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ mo. Shehˍ piˇ maˇ g'a la k'oˆ gaˇ ve naˉ le. 50 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ mawˬ k'oˆ chehˇ la mehˍ le. Saˍ ca hk'a bon kaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ ve mehˍ le, chi pa taw leh jiˬ taˇ k'awꞈ te cha htehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jiˬ awˬ cha maˇ jaˇ sheˍ k'oˆ ma shehˍ kaꞈ maˇ peuˬ le. Hk'e te tuˬ leh hk'e k'o, hk'e k'o chi kaꞈ a yiˉ uiˍ ve naˉ le, peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti ceˇ saˍ ca hk'a bon. Yehˬ g'a cawˬ cawˇ ve ceˇ le. Hk'aw do maˇ k'oˆ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ le mawˇ la k'o, g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti naˉ. Ngaˬ nyi awˬ hk'e, hko yehˉ teˇ maˬ cawˬ leh hk'e g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ g'a gu cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ ceuˬ gu heh taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw hk'a shuˍ awˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve law ceˇ le. Aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, hk'aˬ kaꞈ deh naˍ maˇ suhˍ naˉ le. G'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le, hk'aw teˇ hk'aˇ deh naˍ maˇ suhˍ ve. Hk'e k'o, aˬ miˍ lawˬ ca luˬ puiˉ law k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ ceh kaꞈ, dawˇ a kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ maˇ gaˬ la ve hk'e ceh ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ 50 hpaˆ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, leuˉ leh kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, a shaꞈ maˇ la k'o le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ i k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to ceh, a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ to ceh daꞈ la tuˬ ceh taˇ te cawˇ law ma le hk'aˬ hk'e te leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve aꞈ, awˬ lawn a yiˇ te cawˇ law le. Le chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le nawˬ kaꞈ บทความ chi teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e le tiˉ te chehˇ tuˬ maˇ heˆ law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ a k'awꞈ k'awꞈ nyi nyi leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi yaˇ gaˬ law le. Maˇ heˆ law k'o hk'e teˇ nyi hk'e te poˬ k'ai ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw jehˇ maw chaweh maˇ g'a chehˇ taˍ law le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ shawˍ dawˇ nyi cawˇ law le. Awˬ yanˇ leuˉ taˍ ve hk'aˬ maˇ e cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi aˬ miˍ lawˬ k'ai chehˇ ve hk'e le yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'a k'awꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o le, awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ loꞈ e yoˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, ceˇ maˬ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ. Mvuhˇ shawˉ law k'o hk'e moˍ fiˉ tuˉ kaꞈ duˇ leh te leh gawˬ kaꞈ gawˬ daꞈ k'oˆ ma. Cuˇ gawˬ la-oˬ ve le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ yawˇ hui tehˆ nyi g'a ve naˉ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ lehˬ teˇ pawˆ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ awˬ lawn shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'aw shaˍ mvuh k'o shaˍ kaˆ ve ceˇ le, gawˬ ve awˬ shaˉ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo toˉ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le naˍ keh k'oˆ ve teˇ diˬ chaw maˇ heuˆ la law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ awˬ taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ teˇ kaꞈ teˇ te naˉ le. Hk'e k'o gu heh leh faꞈ k'oˆ ve law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o cawˬ maˇ heˆ law. 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ law. Aˍdanˍma hpawˇ hk'aˬ ma le. Htaˇ le Aˍdanˍma hpawˇ le 60% cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e Kaˍbiˍ leh Taranˍ Saˍtu teˇ taw le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ te. Hk'e te leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ, Aoˬ Htaiˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le a ciˉ ciˉ kaˆ k'oˆ law mehˍ le Aoˬ Htaiˇ hpawˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ a ciˉ ciˉ gawˬ leh cawˬ. Kaˆ kaꞈ kaˆ leh mvuhˇ shaˉ kaꞈ gawˬ ve leh awˬ hk'e kaˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e 40% hk'e ceh cawˬ ceˇ mehˍ le 40% ceh. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ teˇ ti le le lo laˬ maˇ heˆ law le teˇ kaꞈ teˇ ti ceh laˬ ve law. Hk'e te leh chi awˬ hk'e a ciˉ laˬ maˇ ve chi awˬ hk'e พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ awˬ nu law k'o gawˬ la chehˇ awˬ ve le. Kaˆ kaꞈ kaˆ la awˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo ภาคอีสาน hpawˇ le, chi nyiˇ hpawˇ le kaˆ la awˬ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ naˉ le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o hk'e moˍ kaꞈ hk'a caweh moˍ fiˉ cuˉ daweh moˍ hoˆ ve naˉ tcuh g'uiˬ kaꞈ k'aoˍ ceˇ hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ awˬ lawn k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te law k'o yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ 7 taˍ leh 14 องศา gaˬ awˬ lawn. Chi kaˆ kuˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu chi hk'e ma yaꞈ la k'o le. Hk'e k'o mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o 16 taˍ leh 21 องศา awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ naˉ maˇ kaˆ jaˇ heˆ le. Chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, mvuhˇ yeˬ aˉ cawˬ laˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ law mehˍ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ ca laˬ ve maˇ heˆ kaꞈ tcuh g'uiˬ k'a ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e ลอยกระทง k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ ca cawˬ tuˬ ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ ceˇ oˇ hk'e ve awˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ลอยกระทง pawehˇ lonˉ kaꞈ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi te k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Hk'e k'o ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpeuꞈ htaˇ nawˬ ca te tuˉ a hk'aˬ hk'e mawˬ le ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpeuꞈ le chaw kaꞈ maˇ lawˬ law le, maˇ lawˬ law le. Maˇ guiˇ tuˬ a mehˍ le, a hk'aˬ le ka teˇ g'aˇ te laiˉ cawˬ g'a g'uiˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ oˇ ve maˇ k'oˆ le White House k'oˆ kaꞈ le shu liꞈ hkawˇ piˍ mui na kuiˬ teˇ hk'aˇ ca guiˇ dawˇ leh, mvuhˇ kaꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e nawˬ awˬ ti hk'a leh caw tehˬ ve laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Mui kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o nawˬ chi teˇ hk'aˇ kanˉ te aˉ kaꞈ awˬ hk'aw k'o mui kuiˬ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le k'oˆ gaˇ ve, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo guiˇ kuiˬ chaw biˇ law le, nawˬ hui leh teˇ naꞈ maˇ k'oˆ piˇ a law k'o hk'e, mui kuiˬ maˇ cawˬ law le hk'e k'o maˇ heˆ law k'o ngaˬ kaꞈ teˇ haˉ ca mui geh dawˇ le, saˍ laꞈ biˬ aˬ miˍ Australia ngaˬ nyi a suhˍ daꞈ ve leh awˬ hk'e ca geh dawˇ leh gaˬ oˬ yoˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ ca mui na k'oˆ piˇ te ve yawˇ kaꞈ k'ai k'oˆ laˇ leh g'awˬ suhˍ daꞈ k'ai leh, maˇ g'a mui aˉ le hk'e te, nawˬ kaꞈ k'awꞈ laꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ leh meuˇ gaˬ leh maˇ g'a k'ai naˉ awˬ caˉ leh k'awꞈ la, awˬ nehˆ leh aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve le, leh k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw jaˇ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Ciˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ ve daꞈ jaˇ le. Suhˉ ve maˍ viˉ maˇ k'oˆ aˬ miˍ teˇ hpaˍ le awˬ g'euˆ ba ba le. Aˬ miˍ awˬ hkiˇ suhˍ ve daꞈ law mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, a ciˉ k'o maˇ g'a k'ai mui leh naˉ. A lo nyi ma haˍ law law cawˬ mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ teˇ suhˉ ลอยกระทง te laˇ law k'o teˇ haˉ juˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a law k'o naˉ le. Teˇ haˉ ca suhˍ geu laˇ le. Ngaˬ hui Ciˇ mehˍ viˉ teˇ haˉ suhˍ geu laˇ le ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le suhˍ geu laˇ k'o naˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ a kaꞈ g'a geu ve naˉ le. Teˇ geh g'a geu ve naˉ le. Le hk'e k'o, Ciˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui gu hehˇ jaˇ awˬ lawn le saˍ teˇ hk'aˇ bu a. Peuˬ laˇ ve 20 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ teˇ yaꞈ kaꞈ maˇ g'a cawˬ k'oˆ ma. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve ceh nyi tiˍ jaˇ oˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ, chehˇ bvuhˆ jaˇ oˬ ve, teˇ kaꞈ tiˇ te le le kaꞈ le, chaw maˇ jaˇ le, chaw maˇ jaˇ law le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ le, le chaw maˇ jaˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chehˇ maˇ taˍ oˬ ve k'oˆ ma shu kaꞈ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ tiˍ jehˇ jaˇ oˬ ve le. Le tawˆ e gaˇ ve le. A lo, aˬ ma k'oˆ le suhˉ chehˇ ve hk'e le le. Le oˇ hk'e k'ai ve naˉ le yehˬ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ a ve le Covid htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le Covid awˬ pfuhˇ maˬ kaꞈ neˇ hui hk'a cawˇ e suhˍ daꞈ awˬ lawn mehˍ saˍ chi hk'a bon. Hk'aˬ hk'e tawˆ e naˬ ve teˇ hpaˍ le suhˍ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ geh chehˇ k'ai oˬ ve naˉ le. K'o pawehˇ teˇ yaꞈ le le kaꞈ te tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ k'oˆ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ yaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chaw tcuhˍ yehˇ a naˍ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ le. Hk'e te leh Covid a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ saˍ chi hk'a bon. Aˬ ma te le k'o gawˬ a laˇ k'o le chaw yaˇ chaw le kaˇ a laˇ k'o chehˇ haˍ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ awˬ to hk'aw a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ nyi te naˉ oˉ k'oˍ, oˉ meh k'aw, oˉ k'oˍ hk'aw chi kaꞈ awˬ shaˉ gawˬ lehˬ ve kaꞈ loꞈ la ve le. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ oˉ gawˬ e kuiˬ ca mui a nyi le oˉ k'oˍ kaꞈ hk'a biˇ k'ai ve hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o oˉ k'oˍ hk'aw le awˬ shaˉ gawˬ heˆ ve maˇ heˆ k'o kaꞈ hkui taw k'aw hawˇ lehˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ k'oˆ law mehˍ le. Chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ la, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ naˉ le. Hk'e k'o awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Ca guiˇ toˇ ve chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh a cawˇ ve law le saˍ chi hk'a bon a le. Le Covid chi kaꞈ teˇ hpaˍ k'o naˬ jaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ naˬ jaˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chaw awˬ g'aˇ k'o naˉ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le. Hk'e k'o faˍ ve lehˬ daꞈ hehˉ le saˍ chi hk'a bon a le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai saˍ saˍ chi hk'a bon. Teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh loꞈ e yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Saˍ chi hk'a bon le a naˍ chi ve kaꞈ oˇ htaˇ teˇ pawˆ cawˬ k'oˆ ma. Liꞈ hkawˇ k'a caˇ paˍ teˇ g'aˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a caˇ paˍ yaˇ nehˬ chaw paˍ teˇ g'aˇ chaw yawˇ kaˇ g'aꞈ leh iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ loꞈ e ve naˉ. Le hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ chaw awˬ pfuhˇ ma ceˇ k'o cheuˬ aˉ ra ceˇ oˇ nawˬ neˇ hk'aw loꞈ e leh yawˇ awˬ to suh ve naˉ. Le teˇ pawˆ cawˬ le oˇ ve. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cheuˬ aˉ ra le awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ ceˇ k'oˆ ma chaw yaˇ oˇ nawˬ neˇ hk'aw loꞈ e ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ cheuˬ aˉ ra awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ ma suh chehˇ naˉ. Awˬ pfuhˇ ma chi teˇ maˬ, awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e yawˇ cheuˬ aˉ la k'oˆ ve law le. Pfuhˇ cheuˬ aˉ la k'oˆ ve chi awˬ hk'e bvuhꞈ ve, bvuhꞈ ve oˇ hk'e le. Bvuhꞈ ve awˬ pfuhˇ ma le. Bvuhꞈ ve awˬ pfuhˇ ma oˇ teˇ caꞈ chi awˬ hk'e chaw yaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo le. Yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ leh, le maˇ heˆ kaꞈ hk'aw ve awˬ hk'aw te loꞈ la leh awˬ hk'e chaw yaˇ ve oˇ nawˬ neˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve chi awˬ hk'e chaw teˇ laˬ leh hk'e suhˍ shehˆ g'aˇ hk'e suh tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. A naˍ chi ve htaꞈ pa taw suh chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ ve naˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ le. Cheuˬ aˉ ra k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi le yawˇ taˆ ve hk'e le naˉ saˍ chi hk'a bon yoˬ laˇ. Yawˇ taˆ ve a maˇ k'awꞈ shuˍ yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ ve k'o bvuhꞈ e ve, bvuhꞈ e ve le. Bvuhꞈ ve awˬ pfuhˇ ma le. 19 ceuˬ cawˬ ve law ceˇ. Le chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ te loꞈ ve bvuhꞈ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve naˉ. Naˆ tsuhˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve awˬ pfuhˇ ma bvuhꞈ ve chi. Le hk'e k'o Ngaˬ hui leh awˬ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ loꞈ la ve law ceˇ maˇ awˬ ve naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw naˉ. Le loꞈ e k'o le, awˬ pfuhˇ ma chi cuˉ nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ e a laˇ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh le, shaˉ g'awˬ chehˇ e kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve naˉ, zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e le hk'e hpehꞈ ve le. Le hk'e k'o องค์การอนามัยโลก kaꞈ le a naˍ chi ve htaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ ve le, เชื้อรา k'oˆ ve le, le a naˍ chi teˇ hpaˍ naˉ. Bvuhꞈ ve a naˍ k'oˆ k'o, เชื้อรา k'oˆ k'o le, chi ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ hpaˆ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ g'a suh chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve, a ma te leh k'o ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ le, chi hk'e le ve bvuhꞈ tcuh bvuhꞈ k'ehˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ pawehˇ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh, teˇ pawˆ hk'a leh aˬ miˍ hk'oˆ k'awꞈ teh leh leh kaꞈ caˇ ve kaꞈ cawˬ le, teˇ pawˆ pawehˇ awˬ hk'e k'o chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ maˬ chi laˬ kuiˬ chi oˇ mehꞈ g'uˬ hk'aw hk'e kuiˬ laˬ maˇ oˇ kaˇ oˇ ve chi oˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ, oˇ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ kaˇ g'a leh awˬ hk'e oˇ hk'e hk'aw ce loꞈ e leh, awˬ pfuhˇ ma chi g'a laˇ ve naˉ nyi le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ law k'o ngaˬ hui caˇ leuˉ dawˬ leuˉ hk'a leh te leh maˇ nyi a shaˉ le awˬ baˬ teh ve teˇ g'uiˬ oˇ ve ceˇ shaˍ teˇ hk'a bvuhꞈ bvuhꞈ ve le aˉ hpiꞈ kaꞈ, hpuiˇ shuˍ hpu kaꞈ, le hk'e k'o nyuˬ suhˍ teˇ g'uiˬ, hk'e te k'o miˬ nawˆ suhˍ le hk'ehꞈ keu a ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ a ve teˇ hpaˍ law k'o taˇ caˇ k'oˆ law ve le. Teꞈ keu a ve le ngaˬ hui aˉ hpiꞈ hk'a leh maˇ hu guˇ guˇ te teꞈ keu a ve oˇ ve kaꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ ve hk'e k'o, chaw yaˇ ceh tiˉ mehˆ lawˬ. Suhˆ cehˬ g'a hk'e cawˬ la hk'e k'o, suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ la hk'e, Htaiˇ hkawˇ k'o เชื้อราดี leh เชื้อราไม่ดี เชื้อราเลว. Hk'e k'o hk'e เชื้อรา daꞈ ve bvuhꞈ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve la. Bvuhꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ la k'o hk'e, awˬ bon cawˬ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui caˇ keu teˇ htaˇ le yawˇ mawˇ ngaˬ hui caˇ keu ve awˬ fuiˉ ca ga piˇ la hk'e chaw yawˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve kuiˬ tawˆ e tcuh la ve le awˬ to hk'aw ve le. G'a ca geuˆ e ve awˬ fuiˉ a le g'a ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve maˇ daꞈ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hpiꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇ chaꞈ hk'a dehꞈ huˉ gu leh tehꞈ cawˬ law le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ shaˍ tiꞈ cawˬ cawˇ ve aˉ hpiꞈ tiꞈ keu a ve awˬ mui, miˬ nawˆ mui geuˆ keu a ve, nuˬ suhˍ mui geuˆ keu a ve, chi hk'e le ve naˉ hk'e k'o, hpuiˇ shuˍ hpu le oˇ hk'e ve, puiˉ jaˇ hpuiˇ shuˍ hpu chi hk'a g'a nyi hk'a dehꞈ g'a huˉ gu ve. Iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ law k'o hk'a leh g'a huˉ gu ve mehˍ le, iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ leh kehˬ ve k'o. Hk'e k'o, chi kaꞈ bvuhꞈ ve awˬ pfuhˇ ma k'oˆ ve loˬ naˉ le, เชื้อรา k'oˆ ve le, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, hehnˇ jaˇ leh maˇ hehnˇ jaˇ ve cawˬ ve law. Hk'a peu-eˬ 19 ceuˬ cawˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a peu le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ le baꞈ htaw hpawˇ caˇ daꞈ ve naˉ, สปสช. k'oˆ ve le, สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ k'oˆ ve laˇ. Le yawˇ ve awˬ meh chi sehˆ k'o สปสช. k'oˆ ve le. Le yuˬ le shaˍ chi hk'a peu a, สปสช. k'oˆ ve le. Hk'e k'o baꞈ htaw kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, baꞈ htaw kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า kaꞈ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ hkawˇ cawˬ le. 30 บาท kaꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o le, laiˉ ceuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a peu g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chi teˇ hkui รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu a ve aˬ, a ciˉ cehˇ naˍ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ teˇ taˇ laˬ jawˇ loˬ k'oˆ law mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o cehˬ nyuˆ cehˬ k'a jaˇ ceˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ chaw maˇ jaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ceˇ. Ngaˬ hui a ciˉ cehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ ca yuˬ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 500 kaˬ hk'e caˇ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ naˉ, baꞈ htaw caˇ ve naˉ le. Teˇ kaˬ le le maˇ heˆ le. Hk'e k'o naˍ ve chi kaꞈ a ciˉ cehˇ naˍ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve naˉ 16 yaꞈ le naˍ ve le aˬ ma ma cawˬ le shaˍ chi hk'a peu a. Le oˉ k'oˍ meuˍ ve, oˉ k'oˍ naˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve, hk'e te leh awˬ hk'e kaˆ naˍ cheꞈ naˍ, tcuh yehˇ naˍ, hk'awꞈ hk'aw naˍ le, g'awˇ peˍ naˍ, g'awˇ peˍ lu ve le, aˉ k'aꞈ yiˍ maˇ g'a ve le, tzuhˇ ye ve, tzuhˇ piˉ haˍ ve le, tzuhˇ piˉ k'o naˍ ve maˇ heˆ le, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma toꞈ hk'aˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma mawˇ pa haˉ cawˬ ve, hk'e te leh awˬ hk'e tzuhˆ ve le, awˬ suhˍ tawˆ tzuhˆ ve teˇ g'uiˬ, hk'e te leh awˬ hk'e ca hk'aw e laˇ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ aꞈ k'oˆ chehˇ law le, 16 ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca yuˬ dawˬ hpehꞈ tehˆ dawˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ chi รัฐบาล pawˆ a ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ naˉ shaˍ chi hk'a peu a nyiˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Nyiˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ yaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui สายด่วน Ngaˬ hui สปสช. teˇ pa tiˉ le yawˇ เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ ve 1330 na nyi hpehꞈ k'oˆ law ma le. 1339 le. 333 le. Oˇ ve htaꞈ โทรศัพท์ te k'ai piˇ nyi leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ hk'aˬ teˇ kaˬ le le, chi ve โครงการ chi teˇ maˬ pawˇ a ve oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ leh na nyi tehꞈ k'oˆ hpehꞈ law le. Hk'e k'o, 1330 k'oˆ k'o hk'e chi ngaˬ naˆ 133 aꞈ chi le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn suhˍ gaˇ law k'o le, baꞈ htaw awˬ lawn htaꞈ suhˍ gaˇ law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ na hpehꞈ ve. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ chi awˬ naˍ riˍ โทรศัพท์ haꞈ paˍ cawˬ le. Peuˬ a leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e le, ngaˬ hui เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le, sawˉ paw sawˉ chaw ve เว็บไซต์ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ g'uˇ suhˍ le liꞈ bvuhꞈ neˉ a ve cawˬ ceˇ shaꞈ teˇ hk'aˇ bon, ร้านยาคุณภาพของฉัน k'oˆ ve ceˇ, ร้านยาคุณภาพของฉัน k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a ciˉ cehˇ naˍ ve peuˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai bawˬ k'o le, laˇ hk'aˬ yaˇ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ naˆ tsuhˇ ca vuiˬ dawˬ ve hpu g'a peuˬ ve le shaꞈ teˇ hk'aˇ bon a. G'a peuˬ maˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ baꞈ htaw hpawˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ hk'a peu-eˬ ngaˇ ha kaꞈ htaꞈ le caˉ daꞈ leh, te ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ciˉ cehˇ naˍ ve law k'o naˆ tsuhˇ ca yuˬ dawˬ e tuˬ te awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve ceˇ. Chi ve nawˬ nyi nyi k'o hk'aˬ hk'e le daꞈ heˆ laˇ. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e mehˆ kaꞈ, oˇ ve aꞈ tehꞈ kehˉ naˉ k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ti chehˇ cawˬ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล oˇ ve hk'aw cawˬ law k'o leuˉ leh kaꞈ daꞈ le. Oˇ ve chi kaꞈ, chi teˇ hkui gaˬ leh yawˇ neˇ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ maˇ shaˍ laˇ law k'o ca yuˬ dehꞈ maˇ g'a law law ma maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve g'a shaˍ neuˬ piˇ ngaˬ kaꞈ chi hk'e le ve hk'aw shaˍ neuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai tuˬ ve naˉ, teˇ yaꞈ law k'o chaw mawˇ chaw kehˉ suh ve law k'o hpu ga daꞈ ve, shehˍ htaˇ k'o ga daꞈ ve chi awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a shaꞈ teˇ hk'aˇ bon. Eˬ le ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Htaiˇ baꞈ hpfuhˇ ve le, Htaiˇ ve maˆ puˍ tiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, บัตรประจำตัวประชาชน tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ Htaiˇ kawˆ law k'o hk'e, chaw oˇ hk'e ve cawˬ ve teˇ hpaˍ chaw mawˇ 66 taˍ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e ca suh puiˉ law k'o naˉ, chaw mawˇ 66 awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ suh law k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e suh law k'o awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve chaw naˉ, chaw mawˇ tiˉ k'o maˇ g'a suh paˍ yaˇ. Chaw mawˇ maˇ g'a le, yaˇ g'a ve laˇ. Hpaw maw caw tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui chaw htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hpawˇ ve yawˇ hui ve teˇ moˍ le cawˬ ve. Chaw oˇ teˇ moˍ jehˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e สารกลาง awˬ hk'aw lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ k'o le, tawˇ pa law k'o ngaˬ pa suh ve hk'e ca k'oˆ piˇ law k'o naˉ, oˇ htaˇ ngaˬ pa suh kaꞈ 2000 baꞈ g'a ve oˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ htaˇ ve 2000 baꞈ g'a ve chi teˇ hkui taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o 3000 baꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ jehˇ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ te loꞈ la ve, yawˇ ข้อมูล chehˇ keu a laˇ ve chi awˬ hk'e 30000 baꞈ g'a ve k'oˆ leh te keu a law le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a lehˬ k'awꞈ cheˆ nyi nyi leh 30000 baꞈ maˇ heˆ law 3000 baꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yawˇ liꞈ mehˆ tuˬ nyi teˇ maˬ ca k'awꞈ keu law le, suˍ teˇ maˬ ca k'awꞈ keu ve law 3000 baꞈ ceh ve mehˍ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve chaw mawˇ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ pfuhˍ piˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve naˉ, yawˇ hui leh awˬ hk'e maˇ chehˇ-oˬ law k'o le, maˇ chehˇ puiˉ-oˬ leh ca suh ve k'o naˉ le, oˇ hk'e ve ca suh puiˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui พัฒนาสังคมจังหวัด maˇ heˆ kaꞈ a hpuiˇ hk'aw ceh kaꞈ cawˬ. A hpuiˇ maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ ca k'oˆ piˇ law hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ suh k'oˆ piˇ law k'o hk'e ngaˬ hui a hpuiˇ g'a k'ai ve yoˬ naˉ, g'a ceh taiˉ ve le. Hk'e k'o hk'e chaw suh k'o le, chaw suh awˬ meh k'oˆ leh awˬ meh g'a ca k'o hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e 3000 baꞈ cawˬ le. Chehˇ ve chaw htaꞈ ga laˇ ve k'o naˉ ne a ma te le k'oˆ k'o chaw suh htaˇ k'o hpu peuˬ ve le. Chaw suh htaˇ law k'o a ma kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a tawˆ ve chi pa taw leh hk'e a shu yaꞈ hpawˇ kaꞈ le laˇ htaˇ baˇ hpawˇ kaꞈ 3000 baꞈ ga laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le chaw mawˇ suh ve 3000 baꞈ g'a ve chi kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te-a ve mehˍ le. A shaꞈ 66 biˇ-oˬ ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw leuˉ leh kaꞈ le chaw mawˇ suh ve a shaꞈ 66 ve awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a cawˬ ve ceˇ. Baꞈ hk'aw co g'a cawˬ ve teˇ moˍ k'oˆ-a ve law mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ le chaw mawˇ le, oˇ chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ leh suh-a ve le สถานสงเคราะห์ maˇ k'oˆ le, laiˉ kaꞈ naˉ, oˇ hk'e hk'aw chehˇ-a leh suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve k'oˆ law. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve lehˬ baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o g'a ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ cawˬ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ ve neˇ hui bon yaˇ le bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ heˆ kaꞈ hpaꞈ yuˬ ve chaw law k'o kaꞈ hpaꞈ yehˬ bon yehˬ le, hpaꞈ yehˬ bon yehˬ le oˇ hk'e ve, oˇ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai leh hk'e yawˇ htawˆ hkanˍ liꞈ g'a ca ve le, ใบรับรอง tehꞈ k'oˆ naˉ oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˆ hk'aˬ liꞈ g'a cawˬ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve บัตรคนจน maˇ heˆ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ jaˇ ve naˉ, laˇ law tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve le. Hk'e k'o le, เอกสาร teˇ hpaˍ g'a yuˇ cawˇ ve lehˬ, saˍ caˍ hkaˇ bon suhˍ ve ใบมรณบัตร ceˇ le, hk'e te leh awˬ yaˇ ve บัตรประชาชน ceˇ mehˍ le. Awˬ yaˇ ve le, teˇ hpaˍ g'a yuˇ ve ceˇ leh, hpu loꞈ la tuˬ ve ธนาคาร บัญชี kaꞈ g'a keu piˇ ve ceˇ le. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ le, nawˬ k'oˆ hk'e le, สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ อำเภอ le, สำนักงานเทศบาล le, อบต. kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e อบต. awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn le. Oˇ htaˇ ngaˬ pa shiˍ htaˇ law k'o hk'e, cawˇ สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัด awˬ hk'aw k'oˆ piˇ leh hk'e yawˇ, oˇ awˬ moˍ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca piˇ laˇ ve law le. อำเภอ, อำเภอ neˇ อำเภอ pa le, yawˇ naˆ laˇ leh ca yuˬ la k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ hk'e k'ai tuˬ maˇ loˍ law le. Oˇ hk'e k'ai tuˬ maˇ loˍ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ ve หมายเลขบัญชี keu piˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shu keu laˇ law le. Maˇ heˆ law k'o chaw teˇ g'aˇ k'o chehˇ vuiˇ jaˇ nawˉ, mehˇ cehˬ hk'e chehˇ leh, shehˆ hiˉ baꞈ ca yuˬ la k'o hk'e, kaˇ naˍ maˇ hpfuhˆ kaꞈ k'awꞈ ponˬ ve naˉ ne, oˇ hk'e k'ai ve le. K'o chi kaꞈ naˉ le, k'ai sha laˬ sha tuˬ le, laiˉ ceuˬ hpawˇ sha tuˬ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le. Nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo chaw suh htaˇ law k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve a leh saˍ caˍ hkaˇ bon le. Shu aꞈ te caˍ te taw haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, maˇ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ a ciˉ lehˬ ga laˇ g'a ve le. Awˬ nehˆ teˇ poˍ te leh g'a ve le shu aꞈ le. A hk'e le g'a ve le, a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ pa taw leh hk'e yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ heꞈ le naˍ yaꞈ puiˉ le saˍ caˍ hkaˇ bon le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lo yaˇ yehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ jaˇ law mehˍ saˍ caˍ hkaˇ bon. Yaˇ ehˉ chaw huiˍ ve ceˇ k'oˆ ma, huiˍ aˬ teˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te heˍ leh le, le huiˍ aˬ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ saˍ caˍ hkaˇ bon yaˇ ehˉ chaw a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ nehˬ chi beuꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ gaˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Dawˇ maˇ ve hpehꞈ naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Dawˇ maˇ ve a naˍ tawˆ la ve law tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e yaˇ ehˉ chi beuꞈ teˇ co e chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve le. Oˇ htaˇ teˇ co e law k'o hk'e yawˇ hui aꞈ naꞈ uˉ te piˇ paˍ, tawˇ yaw piˇ paˍ, awˬ g'aˇ piˇ paˍ chi awˬ pa awˬ e. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve, ciˍ caꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. A ma te le k'o chaw mawˇ k'awꞈ taˍ miˇ tawˍ hk'aˇ kanˉ te k'ai ve le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yaˇ g'a ca caꞈ ve, co hk'e k'ai ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hui teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ โทรศัพท์ g'uˇ suhˍ chehˇ leh โทรศัพท์ ceh gaˆ nyi ve, โทรศัพท์ gaˆ nyi ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Yawˇ hui awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve kaꞈ cawˬ, awˬ g'aˇ i ve, dawˇ maˇ tuˬ ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ pa taw leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ve aꞈ ceh nyi nyi leh chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e yaˇ yehˉ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˇ gawˬ ehˉ teˇ chehˇ leh pa haˉ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Pa haˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ awˬ hk'aw chi yawˇ hui aꞈ k'oˆ piˇ chi hk'e oˇ hk'e chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ dawˇ maˇ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ kaꞈ te k'ai ve law k'oˆ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ shu liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Oˇ ve teˇ kaꞈ g'a mawˬ mehˍ shu chi ve awˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui hk'a dehꞈ oˇ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi awˬ leh g'a ve tawˆ la ve liꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ te nyi tcuh ce le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a le. Yaˇ ehˉ chi nehˇ kaꞈ โทรศัพท์ piˇ k'o nyi chehˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ maˇ kaˇ-o nyi k'oˆ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ nawˬ hui chi yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ hk'e te nyi tcuh law k'o, g'a laˇ law k'o nawˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a-oˬ ma te le k'oˆ k'o, yiˇ caˆ ve hk'e hpehꞈ ve le. Fiˍ yiˇ caˆ ve, shuˉ yiˇ caˆ ve, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yiˇ caˆ ve hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e maˇ nyi tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o luˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ mehˆ suhˍ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ loꞈ-e ve hk'e k'o hk'e yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ ca pai ve ce k'o ma. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์ nyi jaˇ kaꞈ le maˇ daꞈ ve nyi ma hpawˇ kaꞈ heuˆ la k'o le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve law le. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ hk'e chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ngaˬ ponˬ laˉ ve Laˇ huˍ yaˇ hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ la, yawˇ hui mvuhˇmiˬ chi yaˇ yehˉ chi awˬ hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ maˇ nyi tcuh ceˇ mehˍ le. Maˇ nyi tcuh ve pa taw yaˇ ehˉ kaꞈ nyi-a maˇ k'oˆ ceˇ k'o ma. Hk'e k'o hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw leh hkawꞈ nyi hk'e k'o piˇ leh nyi tcuh ve yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ taˍ paiˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a geh maˇ heˆ. Awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ maˬ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ law mehˍ le. Awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve naˉ tawˇ pa law k'o mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ hk'e te nyi leh k'awˇ naˍ riˍ hk'e ceh. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ yanˇ oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e mehˆ law k'o ngaˬ hui yaˇ chi awˬ hk'e oˇ ve ceh tiˉ gaˆ geuˆ k'ai te geuˆ k'ai k'o awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ meuˆ daꞈ ve kaꞈ, meuˆ daꞈ ve kaꞈ te k'ai maˇ g'a naˉ nyi le. Hk'e k'o chi pa taw leh oˇ hk'e te ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ngaˬ k'awꞈ na piˇ ve hk'aˬ hk'e te leh te ve le k'oˆ piˇ leh, maˇ te, ngaˬ hui yaˇ k'o maˇ te laˇ ve k'oˆ piˇ leh, yawˇ aꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ lehˬ maˇ na k'o tawˇ pa k'o le, 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ laˇ 9 naˍ riˍ laˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve awˬ leuˉ k'ai law k'o hk'e, shawˉ teˇ suhˉ k'o maˇ g'a nyi ve oˇ hk'e te piˇ ceˇ k'o maˬ maˇ nyi tcuh ve naˉ. A yeˇ hk'a te hk'e te yaˇ yehˉ kaꞈ suhˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ve, yawˇ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'e 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ ve awˬ kaˬ lo nyi hpehꞈ ve pa taw leh 10 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o haˉ ca g'awˆ te ve ceˇ k'oˆ ve, maˇ g'a nyi la ve kawˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Kaˇlaˇ miˬ leh ngaˬ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ chi kaꞈ a ciˉ peu daꞈ ve leh yaˇ kaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh shaˍ tiꞈ te le. Hk'e k'o leuˉ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o โทรศัพท์ tiˉ nyi tcuh law k'o hk'e ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ kaꞈ yawˇ beuꞈ ve le. Tawˇ pa law k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ oˇ hk'e ca k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh awˬ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ law k'o yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ naˬ tiˉ k'awꞈ na laˇ chehˇ mawˬ le. Taˇ nyi mehˍ. Chi teˇ hkui liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ k'o yawˇ kaꞈ nyi leh hk'e liꞈ hiˉ peuˬ, การบ้าน teˇ g'uiˬ te peuˬ htaˇ oˇ hk'e htaˇ mehˆ law k'o le. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ nyiˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hehˆ paˍ loꞈ la leh hk'e awˬ shehˍ hpaˇ te a ve saiˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ve hk'e te leh, aˬ htoꞈ ma te suhˍ g'a ve le k'oˆ law k'o hk'e ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ guiˇ kuiˬ teˇ kaꞈ chi kaꞈ, guiˇ kuiˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o hehˆ paˍ chi hk'e yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ te maˇ hpehꞈ le paw liꞈ chi hk'e ve. Yaꞈ hk'aˇ, taˍ nuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh le taˍ nuꞈ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ leh naˉ oˇ hk'e pawˆ leh yawˇ chi hk'e le guiˇ kuiˬ saiˍ hpaw ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e guiˇ kuiˬ saiˍ hpaw ve pa taw leh awˬ hk'e oˇ awˬ hk'aw chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hawˇ ve naˉ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ le, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve kaꞈ hawˇ a leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ oˇ ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ yaꞈ chi hk'e ve caˇ jaˇ leh naˆ tsuhˇ caˇ jaˇ leh suh ve, suh ve pa taw leh hk'e laiˉ g'aꞈ chaˍ laˇ ve, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ le, กรุงเทพ maˇ k'oˆ ชลบุรี hpawˇ พัทยา hpawˇ maˇ laiˉ kaꞈ hk'e te g'aꞈ chaˍ laˇ leh, chi teˇ hkui hk'e oˇ hk'e le ve paw liꞈ laiˉ g'aˇ yuˬ g'a ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'e taˇ kaꞈ te ve naˉ le chi hk'e le ve, ca hpaw la ve shaiˍ chi hk'e ve awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ oˇ hk'e hpaw tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh g'a nyi cawˇ ve le, ciˇ mehˍ kaꞈ peh jaˇ le guiˇ kuiˬ chi hk'e le ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ hpu chi ma chi ma piˇ oˇ htaˇ teˇ co ngaˬ hui liꞈ hiˉ htaˇ law k'o hk'e hpu chi ma piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ ha pa ve kaꞈ nyiˇ shehˆ lawˬ, maˇ jaˇ k'o ngaˇ ha le, shehˆ ha ngaˇ ha hk'e ceh naˉ. Oˇ hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ co law k'o ca guiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co ve awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ hpu lawˬ laˇ k'o awˬ pa e kaꞈ yaˇ shehˆ hiˉ piꞈ k'oˆ piˇ, shehˆ hiˉ piˇ g'a ve le, awˬ hiˉ ngaˇ hiˉ piꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o teˇ meunˍ piꞈ k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e piˇ g'a ve pa taw leh hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh shaˍ tiꞈ g'a piˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ maˇ k'awꞈ k'ai naˉ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve ข่าวดี naˍ mehˆ leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve ข่าวดี naˍ maˇ suhˍ le, shawˉ pawˍ k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve law le. Maˇ daꞈ ve ข่าวดี heˆ ne, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve le. Shawˉ pawˍ chi awˬ hk'e le, shawˉ pawˍ chi awˬ hk'e E85 kaꞈ 40 สตางค์ taˆ ve ceˇ mehˍ le. แก๊สโซฮอล์ le, แก๊สโซฮอล์ E85 40 สตางค์ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 33 baꞈ leh 54 สตางค์. Shawˉ pawˍ naꞈ law k'o 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ 33 baꞈ leh 94 สตางค์ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o E20 kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e 34 baꞈ leh 94 สตางค์, shawˉ pawˍ naꞈ k'o 35 baꞈ leh 34 สตางค์ hpehꞈ law. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 95 law k'o kaꞈ 36 baꞈ leh awˬ hk'e 5 สตางค์ hk'e hawˉ chehˇ ve awˬ hk'e 36 baꞈ 45 สตางค์ hk'e tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o 91 law k'o kaꞈ 35 baꞈ 78 สตางค์ hawˉ chehˇ ve shawˉ law k'o 36 baꞈ 18 สตางค์ taˆ e ve law mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, shawˉ laꞈ lehˬ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ diesel law k'o hk'e B10 maˇ k'oˆ B7 maˇ k'oˆ le, awˬ hpfuhˇ hkaˉ kaoˬ yoˬ law le. 35 baꞈ, 35 baꞈ 64 สตางค์ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ puiˉ k'ai leh naˍ manˇ haˉ ca keu biˇ aˆ loˬ. Shawˉ naꞈ 40 สตางค์ taˆ tuˬ ceˇ. Shawˉ naꞈ k'o hk'e 1 liˇ ve a laˬ hk'e teˇ baꞈ taˆ ve naˉ le maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ taˍ ve สตางค์ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh shaˍ ca hkaˇ bon le. YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'awˬ cawˬ leh le comment le le. Ngaˬ hui jaˇ. Ha g'awˬ nawˬ. A tcuhˉ uiˍ lehˬ te laˇ hehꞈ. Haiˬ leh, chaw kehˉ uiˍ lehˬ te a g'awˬ hk'oˆ le. Haiˬ le, haˉ nyi leh g'aˇ. Eˬ le, maˇ leh hk'aˇ te mehˍ le, nuˇ hpaˇ dawˇ cuˇ pawꞈ k'oˆ leh hk'e loꞈ la-oˬ ceˇ, yawˇ awˬ lawˉ te g'a loꞈ la tehꞈ k'oˆ law le. Hk'e k'o na ceˬ maˇ k'oˆ, nawˬ niˆ maˇ k'oˆ le, na suh maˇ k'oˆ, caˬ heh maˇ k'oˆ le, RN, na bon law kaw kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. A sheh ngaˬ k'oˆ meuˬ teˇ hpaˍ hk'e kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ฟังทุก ฟังทุกคืน ฟังทุกคืน k'oˆ ve le. K'o teˇ haˉ le le na chehˇ ve k'o law le, hk'e k'o g'a chehˇ laˇ ve, nuˇ hpaˇ dawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hkawꞈ ha hk'aˬ ma le. Hkawꞈ ha. วินัย k'oˆ leh hk'e ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ชันเล k'oˆ leh chi hk'oˆ, chi hk'oˆ maˇ hk'e, chi hk'oˆ maˇ hk'e-oˬ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ le. A lo awˬ bon g'a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nyi ma suhˍ a kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬ hkiˬ liˇ chaw kaꞈ hk'a leh a yiˇ yuˬ leh na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e 673 g'aˇ loꞈ la ve law ceˇ le. YouTube hpawˇ lo le hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ caˉ leh awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ maˇ jaˇ awˬ lawn le chi pa taw leh hk'e te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ awˬ hk'e Facebook hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Oˇ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ lawˬ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ cawˇ ve chi kaꞈ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ tawˆ leh sheh liꞈ hkawˇ k'a ve oˇ hpaw ve law le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ feu laˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ laꞈ nawˇ peuˬ nyi ma suhˍ ha ehˉ feu laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, 1500 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook fan page teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ nawˇ peuˬ le nyi ma suhˍ ehˉ feu taˆ laˇ taˍ ve 1100 g'aˇ lawˬ le. Hk'e te leh แสดงความคิดเห็น le 1200 รายการ lawˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ, dawˇ hk'a piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o g'a ga chehˇ laˇ ve 93 chehˇ ceˇ. Oˇ, 93 pawˆ g'a ga chehˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ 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 feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'e te laˇ k'o caˬ hkaˇ bon awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ ve mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ g'uiˇ tawˆ la ve naˉ. K'awꞈ g'uiˇ tawˆ la, k'awꞈ g'uiˇ tawˆ la te kanˉ chaw hk'e te k'ai oˇ te k'ai laˇ huiˍ jaˇ pa taw k'awꞈ taˆ la maˇ gaˬ k'oˆ ve. Kanˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a k'ai awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ puiˉ aˉ chaw viˇ paˍ paˇ awˬ chehˇ a cawˇ ve le hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a taˆ la naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ jehˇ teˇ geh g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e chi ma chi tiˉ mawˬ law mehˍ le. ฝนตกมากๆ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. ภาคใต้ hpawˇ le naˍ kuˇ htiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ le. Maˇ laˬ mawˬ le. Kuˇ htiˇ awˬ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ. Maˇ laˬ mawˬ mawˬ. Oˇ teˇ nyi ngaˬ ngaˇ ca biˇ leh mvuhˇ teˇ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ la oˇ ma. Mvuhˇ shaˉ kaꞈ hpehꞈ le teˇ hkui gaˇ ve. Mehˆ awˬ hpawˇ a hpuiˇ mehˆ awˬ hpawˇ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ le nyiˇ ehˍ ve kaꞈ สีน้ำเงิน สีฟ้า kaꞈ le aˉ poꞈ cawˬ maˇ le hteh du tuˉ hk'aˬ ma maˇ cawˬ kaꞈ aˉ poꞈ cawˬ maˇ mehˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ hteh du kaꞈ cawˬ ve yoˬ le hk'e k'o hk'e g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyi hk'oˆ le. G'a ga vuiˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ gaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Maˇ g'a vuiˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ gaˇ law k'o kaꞈ le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le saˍ ca hk'a bvuhꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a jehˬ shaˍ le nawˬ hui kaꞈ g'a jehˬ yaˇ gaˬ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ. Suhˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la piˇ mehˍ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ca hk'a bvuhꞈ leh na hk'a bvuhꞈ k'ai shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.